Con el objeto de que el podcast no dure demasiado y al mismo tiempo poder acercar los sonidos de los huesos de mamut del yacimiento de Mezin, a continuación comparto los archivos sonoros de la reproducción de los sonidos que se llevaron a cabo durante la experimentación. A continuación vamos a escuchar cómo sonaba el fémur de un mamut. El siguiente sonido es el que producía una escápula de mamut al ser golpeada. El siguiente sonido es el de la cadera del mamut. El siguiente sonido es el que se corresponde con una mandíbula de mamut. Y para finalizar, ahora escucharemos el sonido en conjunto de los huesos de mamut del yacimiento de Mezin durante una improvisación.